Lalalan. Eat ka na, eat ka na. Tama na. Sarap. Ha? Sarap din, Papa Jo. Papa Jo, sarap. Gutom na rin ikaw. Ay, sarap. Oo. Kunin mo na yung kunin. Yun na muna. Ubusin mo muna yan. Gulay. Gulay. Enough na. Sarap. Sarap ba yan? Sarap ba yan? Ano lasa? Subo na. Subo lang. Huwag mong taktak. Ano lasa? Sarap? Sarap. Ay, mas mo. Subo lang naman. Subo lang. Sarap. Ano lasa? Delicious. Delicious. Hi, come on. Hi. Hi. Gusto mo, mami? Gusto mo, tata? Di mo si tata. Di mo si tata. Ma. Tata, gusto mo, kamo? Okay. Gusto ba? Pata, gusto mo? Papa? Mami, bigyan mo si mami. Mami, oh. Mami. Gusto mo? Sotanghon. Ano kinakain mo? Ano kinakain mo? Sotanghon. Sabihin mo, sotanghon. Sabihin mo lang, sotanghon. Ano yan? Sotanghon. Gutom na gutom ang bata. Kawawa. Alas 5 na yung tanghalian niya. Tama na. Babay ka na, babay na. Laruan. Bye. Bye-bye. Flying kiss mo na sila. Flying kiss, hindi kiss. Bye-bye. Come on. Tama na yan. Okay.